Este es el bosquecito aquí en el Metropolitano, banda. Dicen que aquí se aparecen una niña y que quién sabe qué tanto. Si quieren que lo descubramos viniéndonos a acampar, déjenos en los comentarios. Ya les grabamos si es verdad o es mentira que se aparecen cosas en este bosquecito. Está chido acampar aquí de noche, mira. ¿Cuántas cosas no habrán sucedido aquí ya? Y luego en bici. Una vez a mí sí es cierto. Estaba aquí con el Derek y un señor me apareció de ahí. Y todo eso está enmayado. Cara, y vine a ver y no había nadie.